phakathi kwethu umphathi webandla esashiywa naye kuYesu Kristu emhlabeni. Ndiyababulisa bonke abefundisi, abapostile, omama befundisa abakule ndawo, abavangeli. Ndibulise naye wonke umuntu kule ndawo ngelihle igama lomfeli nomvukelo wempilo yami uKristu uYesu omileyo kule ndawo. Igama ndinguNosiphiwe, ndingumazwana, ndiyazalwa eNgcobo eMaqwathini. Haleluya. Ndisindisiwe bangcwele futhi ndisindiswe nyani. Andiyithandabuzi loo nto, ndiqinisekile ndisindisiwe, ndikhonzela okuya ezulwini. Ndahlangana noYesu wayibamba impilo yami 2014 September. Ameni. Ube sayibambe kunamhlanje. Haleluya. Egameni likaYesu. Kenda phakanyelwa nje bubungqina. Ameni. Sizosezoya ezwini ukuthi inene uThixo unenjongo ngempilo yomuntu. Khumbula umzali wami, haleluya, endibalisela ukuza kwami emhlabeni. Amen. Ukuthi bachata ngo-1993 notata, baphila iminyaka emininzi bengafumani bantwana after bechatile. Amen. Uthi emzini wakhe ipressure yayininzi kakhulu, ehanjiswa kosiyazi, kodwa uThixo wavala isibeleko, wavinca. Yadlula yaqenqeleka iminyaka engafumani bantwana. Uthi kodwa kwatyhileka ukuthi makakhamcele kuThixo. Uthi wathandaza emaneziba umyeni wakhe engakholwa. Wathi Thixo ndipha umntwana. Haleluya. Uthi umyeni wakhe utata wayefuna umntwana oyintombazana. Uthi wathandaza waphela unyaka. Haleluya. Esithi Thixo ndidiniwe ngalamayeza. Uthi wawathatha wawachitha. Wathandaza wathi Thixo ndipha umntwana. Haleluya. Kwenzeka uThixo wamnikeza umntwana. Umntwana ongasuki kosiyazi. Uyathi xa ithetha athi nene mntwana ndandikucele kuThixo. Uthi into endiyibonayo ngokuThixo lento wayendinike yona ingathi uyithathela kuye ngoku. Haleluya. Ukufika kwami wandinikeza eligama lokuthi ndinguNosiphiwe. That means we are given. Simnikiwe. Phakanyemele kakhulu ukuthi nene uThixo unenjongo ngomuntu. Ndasindiswa abangcwele. Haleluya. Ndingayiqondi lento. Ngonyaka ka-2014 ndisesikolweni. Sizobheka ezwini. Kodwa njena kuyabekeka ndigqithe kule ndawo. Thixo uyahamba nomuntu. Nyaka ka-2014 I was doing, hallelujah, my first year. Ndisesikolweni eRezi. Ndamamkela uYesu phakathi kwabantu. Hallelujah. Wangena uYesu enhlizweni. Wangena wafike wandibamba. Hayibo ndazixelela ukuthi Yesu uyabona ndiyabona abantu basindisiweyo. Kodwa ingathi akumele kangabenza ngohlobo. Yandingena lento. Ndathi ndizokhonza. Ndizokhonza ngale ndlela uyifunayo. Wandibamba. Ndamva bangcwele. Isandla sakhe sandifikela ngelinye ilanga ndithandaza. Ndisithi Thixo, lo Thixo akushunyayelwa ngaye ndifuna zingqine. Asibonakalise empilweni yami. Ndazigqibela ndithandaza. Isandla sikaNkulunkulu safike sandibamba. Ndamva uYesu engena kwi-veins zami, engena emithanjeni,
wathuthya umzimba uqala entloko yam ezinyaweni, ndawuva umlilo wasezulwini wayibamba. Kusithiwa sayibona le nto yakho ndabalela iminyaka, usandibambe nanamhlanje bangcwele. Yile nto ndithi ndisindisiwe, andithandabuzi into yokusindiswa kwam. Haleluya. Yesu usandibambile nanamhlanje, andimbona omnye. Sizofumana izwi lethu, sizobheka eBhayibhileni, sityhile kwincwadi yezenzo chapter 9. Ithi inguquko kaSawule eDamasko. Inguquko kaSawule eDamasko. Sizofunda iverse number 3. Sayifunda kula yami iBhayibhile. Ithi kutheke ekuhambeni kwakhe wasondela eDamasko, waza ngesiquphe, wabanekelwa ngenxa zonke lukhanyiso oluvela ezulwini. Nkosi sikelela ukufunda kwezwi lwakho ngoku nangonaphakade. Amen. Ndiyacinga ukuthi siyalazi ibali likaSawule nokuguquka kwakhe, nokuthi wayengumuntu onjani phambi kokuba inkosi imfikele esendleleni ebheke eDamasko. Libali elifamous kakhulu eli lokufikelwa nguSawule nguYesu. Ithi iBhayibhile wayengumtshutshisi webandla likaKristu. Thi kule ndawo sifunda kuyo wayesendleleni eyokwenza imishini yakhe, eyokutshutshisa amaKristu. Haleluya. Thesendleleni ehamba namahlakani akhe. Haleluya. Kwenzeka umnqa, into engaqhelekanga, into engalindelekanga, into engaziwayo. Haleluya. Thi iBhayibhile wabanekelwa, kwafika umbane phezu kwempilo kaSawule. Wabanekelwa, kwatshintsha iagenda esendleleni eDamasko. Thi iBhayibhile wafika uYesu wemkhahlaza wawaphansi esendleleni ebheke eDamasko. Wafika uYesu wazithila, ngoba ithi le ndawo xa isehlela uvuka uSawule esithi emveni koba eve izwi elithi unditshuthiselani, hayibo uyabuza ungubani na wena Nkosi? Uthi ndinguYesu lo wamtshutshisayo. Haleluya. Thi iBhayibhile wamnikeza i-instructions, sele ngaboni ukuthi makaqhubekeke nale ndlela, kodwa ke ngoku iagenda itshintshile. Amen. Ufikile uSawule. Haleluya. Thi iBhayibhile engaboni for 3 days. Haleluya. Wafika embonweni uYesu. Haleluya. Kumkhonzi wakhe utata uHananiya, wathi ya kulo mntu uyomthandazela. Uyabuza lo tata, hayibo njani? Ngoba lo mntu ngumtshutshisi webandla njena lona. Kanjani into yokuthi uthi mandiyomthandazela? Uthi Yesu lo mntu sisitya sam sokuthwala iindaba ezilungileyo. Ithi iBhayibhile emveni
Njengoko yaqala iministry kaSawuli emveni koba kwenzeke yonke la event, kodwa apho ndibhalela khona namhlanje kukuhlangana. Kwenzeka ntoni? Ndiyaqonda ukuthi imajority yethu kule ndawo sisindisiwe, kodwa ndinombuzo. Kwenzeka ntoni ekuhlanganeni kwakho neNkosi uYesu? Yintoni wafika wayenza empilweni yakho? Umbona njani? Wenzani uYesu ebomini bakho? Uyamazi na? Ewushunya yaziwe, waqalelwa ngaye, uhlangene naye. Uyayazi nale ndoda uyamkeleyo, fike wenzani enhlizweni yakho? Ngoba uma ke fika uYesu ufika yaluse inhliziyo, ungena njengepoison, ngena njengetyhefu, wangena enhlizweni yami. Ndiyintombazana etshaya intsangu, wangena enhlizweni yami. Ndiyintombazana ehlazanyuka kwizitrato zaseCape Town, wandalusa. Fike wenzani enhlizweni yakho Yesu? Fike wenza ntoni? Uyamazi na uYesu? Umbonile na empilweni yakho personal? Hayi baba ngcwele, asithethi apha ngendaba yokuthi wakunikeza umsebenzi, wakunikeza ideliverance, waphilisa umamakho, waphilisa ifamily yakho. Asithathi ngaloo nto apha, sithatha ngale nto ayafikela uSawule, yamenza esisikhohlakali, yamguqula. Sithatha ngale ndoda ayafikayo kwintombazana equleni, yafika kwisifebe, yafika yangena, yathi I am in charge. Sithatha ngendoda ayangena, hayibo kumbulali, yafika yamenza istar. Siyakhonza sisindisiwe bangcwele, hayibo sisindisiwe. Kodwa yintoni endimazi ngayo? uYesu. Uyabona indlela asijila ngayo, yila yenza ukuthi athi uPawulos athi nezinto zonke zithetha apha ngomntu owayenestatus ezaziphezulu, kodwa uYesu xa ifikile ukwenza wehle, aphinde kuthobe, aphinde kuthobe. Athi unayo idigri, athi unazo izinto zasemhlabeni, kodwa kwenze uzibone zingamampunge ngenxa yokogama kokumazi. Uhlangene noYesu. The encounter with Jesus. The encounter with Jesus. Umbane ngena kwisystem yomzimba wakho, usigqibela une-addiction. Hayibo ingena la ndoda, ifikile idla umoya we-appetite yesoul. Akubumbe. Yabona xa uhlangene noYesu, noma ungayobekwa eChina, xa uhlangene naye, hayibo bangcwele,
asithethi apha ngento yokuthi xa ushunyeyeziwe, kodwa xa uhlangene ufike enzeni uYesu empilweni yomntu ahlangene naye, ufika kwakhe, ufika kubumbe, akwenza isidalwa esitsha. Phakamela kakhulu zolo kuthethwa ngendaba ye-relationship. Inamandla abangcwele elento siyamkeleyo, inamandla kakhulu, kodwa idinga i-revelation, utyhilekelwe. Yayintoni into ayayisenza uPawulos nabapostile? Haleluya! Bebethwa, bevalelwa, behlukunyezwa, kodwa babheke phambili ukuhlangana. Xa umbonile kulixesha lokubona, kulixesha lokuhlangana. Haleluya! Kulixesha lokuhlangana. Hlangana, inhliziyo yakho mayithenwe. Haleluya! Ukuhlangana naye uyathena, uyathena abangcwele, afika kumama. Hayibo, izwi likuthe, afika kumntamtha, izwi likuthene, afika ulinxila, izwi likuthene, aphela amakakade. uYesu, haleluya, ufuna ungena enhlizweni. Dala simkhonza, kodwa namhlanje kuphakama into eyodwa. Bone, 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 ungahambi nge-experience yakho, ubone ezityhila kuwe, ezibonakalisa. Haleluya! Ngoba ungena kwale nto ikwenza ungaboni bantu, ikwenza ube ligeza. Haleluya! I remember ngenye ikhema ndandime kwilayini ebhankini ngenxa yokungenwa. Haleluya! Ndasuke ndazibona ndidaduluka. Haleluya! Abantu bakaThixo ndibabona bephakamisa, ngoba xa ke ngenile ukwenza igezi, sisesawupho abangcwele, singumzimba kaKristu. Haleluya! Lento ayifuni umuntu ophilileyo. Hayibo, lento ayifuni umuntu obhadlileyo, ifuna amageza. Xa ke ngenile yayiswitsha ingqondo ayigqwele. Yo, uYesu bangcwele, hayibo uYesu, hayibo uYesu, siyamshumayela, kodwa makangene ngaphakathi. Siyava ngaye, siyafakaza, kodwa makangene ngaphakathi, makangene. uYesu makangene bangcwele, uYesu makangene, uYesu makangene, uYesu. Mawungangena abathandekayo, uyakwazi umshumayela abengangenanga, uyakwazi ukuhamba naye abengangenanga. Dinga ukuba igeneration, hayibo bangcwele, engeniweyo. iBhayibhile wafika uSawule, uThixo wamtyhilela ukuthi makenze kanjani. Yaqala iministry yakhe. Haleluya! uYesu xa ke engenile, haleluya, kwenzekela mhlabelelo othi vuso wakho umsebenzi libatshazwi.
Haleluya. Igama lakho. Xa kengenile ufika vuso wakho umsebenzi. Xa kengenile ayibo kuphinde kabazali abasizalayo athi ayibo bendingayazi. Haleluya. Sengathi ndiyakuluza mntanam. Abesithi uThixo wena ungowam. Wena ungowam. Hayibo bangcwele makangene uYesu. Phakanyelwa yiloo nto. uYesu makangene. Haleluya. Singoneli njena. Haleluya. Kukumva ithatshi yakhe kodwa simvengena. IBhayibhile uma umfuna uyafumaneka. Uba ungeke wenze ilinge empilweni yakho uthi Nkosi yehla. Yehlela mna. Yehla kule ndawo. Yehlela impilo yami. Yehla kule ndawo. Yehlela inhliziyo yami. Yehla kule ndawo. Yehlela isystem yomzimba wami. Umfuna apho uThixo. Uthi Nkosi ndifuna wena. Funa wena Nkosi undingene. Ngeze lo mhlaba. The survivor nge-experience. Ngeze kulo mhlaba. The survivor ngawamamandla. Ndifuna wena Nkosi. Ndifuna wena. Ndifuna wena. Ndifuna wena. Sengathi njena singaba nekhwele. Oh, benekhwele. Yesifuna wena. Yesifuna wena. Yesu. Susala makakade ami. Yesu. Ukuze wena udle umhlaba ngami. Susale kanuko kulo mzimba. Yesu. Ngoba kaloku utshilo wena. Wathi isono sithintela intsebenzo yakho. Yesu. Nakulo mzimba idle umhlaba. Bangeleze ngaphambili. Idle umhlaba ngalo mzimba. Idle umhlaba. Idle umhlaba ngalo mzimba. Kwala ihlabathi ngalo mzimba. Asibeni ngenyawo sithandaze. Oh, i-encounter. Ukuhlangana nawe. Tabanekwa ngumbani. Oh! Usekhona ohlangana nabantu. Usekhona namandla okuguqula amaphara. Usekhona namandla oboyekisa abantu izono zalo mhlaba. Usekhona uYesu. Uyaphila. Uyaphila. Uyabatshintsha abantu. Uyabatshintsha abohlulakalayo. Abashiyekayo. uYesu uyabathwala. Uyabathwala. Yo, masithandaze. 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 Isakhona into enamandla. Isakhona into enamandla. God's word has the power to change, to transform. Sonke isimo usekhona. Urakapashata, rikapashapa, urakapapa, urakashata, rakapakashata. Hallelujah! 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 Yes! Yes! Ukhona lo mbane! Yes! Ukhona lo mbane! Owabetha uPawula! Ukhona!
Yebo, lo mbane owashaya uPawulo eDamasko usekhona. Chashitapa. Ukaita paita. Hallelujah. Oh! Yeah! Yeah! Ukona! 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 Ulambano ukona! Oh, Bawam. Oh, my God, my God. Hallelujah! Yes, Jesus. Yes, siglomethandaza. Sisakumethandaza. Sisakwimo. Yakhuleka. Siphambi kwaThixo. Kukhona abantu ebusuku esingathandaza nabo. Bakhona abantu abathi le nto ithethwa pha ndinendlala yayo, le nto ishunyelwayo yokudibana noYesu, ndibe ne-encounter, ndidlule kumamkeleni. Kodwa uYesu abe ne-encounter nempilo yami. Ndifuna uthandaza nalo mntu uthi lo mntu mna ndisindisiwe, kodwa Nkosi ndicela i-encounter ndifana nabantu baseSamariya abakubonayo bathi Nkosi hlala nathi. Uma abantu bebuya, intombi yomSamariya yabakhawulela ibashumayeza, bathi asisakholwa ngoba sife ngawe, nathi sizibonele uyafela kwabafunayo. Funa lo mntu ulalendlala uthi ndisindisiwe, kodwa ndinandlala. Uma ukhona othanxanwe onale ndlala ye-encounter, ndibonise ngesandla. Uma ukhona phakathi kwethu othi ndinayo le ndlala, ndifuna uhlangana naye, ndifuna lo mbane undinabakele ntsuku zonke, undibaneke ngenxa zonke. Ube khona lo muntu otshoyo, lulisandla sakho. Siyathandaza kudala usibuza, yintoni le nto ubomi bakho bunje nentsindiso yakho ingapheli ndawo. Uthi uyazama ukwenza kakuhle, indaba ikwi-encounter. Namhlanje ndifuna abantu abanendlala. Oh, Nkosi kubusise sisi wami. Nkosi kubusise. Nkosi kubusise tata wethu. Cela uzapha ngaphambili. Sizawubeka izandla. Akhona amandla. Akhona amandla ebusuku. Woza sisi wami axhome izandla ngaphambili. Sithandaze nawe. Akhona amandla. Akhona amandla encounter. Ukhona lo mbane
omanekela abantu kudala usibuza kudani le nto ndimane ndibuya umfa ndithi ndiyakhophosela entsindisweni kodwa ndiphinde ndishayeke ndibheke umufa yintoni unobangela wahlangana naJesu ndinike le nto eyatshintsha uPawula ndinike siyathandaza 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 umoya wakho zihlambe thetha nami thetha nami thetha nami Jesus zihlambe hallelujah uzihlambe izono zami uzihlambe thetha nami thetha nami thetha nami thetha nami abantu besini endifuna bajoyine aba bazalwane ndifuna uthandaza laba bantu besibini xa kuthethwa ngoJesu kuvela izono apha ebantwini uba bekhona abantu abathi ndisindisiwe kodwa izono zam zisekum ndifuna abo bantu nabo bezapha ngaphambili sibanike nakuJesu oxolela izono umuntu athi izono zam zisekum ndifuna uYesu namhlanje andincede axolele izono zam akhona amandla acika izono namhlanje zothandaza mfaka wise man khona amandla acika izono namhlanje khona amandla acika izono khona amandla acika izono thetha nami Nkosi yethu Yesu Kristu libona abakholwayo bayethe mhlekazi bayethe ngqongqoshe ubani uThixo njengawe wehlukile ungelinganiswe namntu bawona amandla onke siyabonga akulolise Thixo ukungena apha Thixo wethu namandla onke ukuphuma kwethu Thixo wethu namandla siphuma siguqukile sitransformed lilizwi loThixo ophilayo bawo namandla onke siyabonga ukwazi nge-encounters Thixo wethu namandla onke singakwazi ukuvula iminyango kodwa sazane nawe xakasana bayethe kumkani obungcwalisa
bayethe mangekho kanti ukhona. Bayethe, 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 bayethe. Awu bawo, awu bawo, siyabonga nasebusuku udumo, amandla, ubukhosi zezakho Thixo zikufanele. Siyabonga mangcwele, sisikela bonke abantu, sisikela nosisi egameni likaJesu Kristu Nazaretha ophileyo. Ukhona umuntu ongamamkela uYesu, othi ndifuna ukwamkela uYesu aze ngaphambili, tata umgoqa azothandaza. Ukhona umuntu ongamamkela uYesu, cela sondele ngaphambili sithandaze kunye naye. Sondele ngaphambili umuntu ofuna uYesu. Bathandekayo, ngomso siyakhonza egameni lenkosi yethu uJesu, siyakhonza, siyayivala imvuselo kusasa ngomso ngo-5. Bathandekayo, sebesiqala uhlabelela apha, sawuzama ngomso uba u7 lwabethe sesingathi siya ngasemnyango. Ngo-6:30 bathandekayo, siyezwini lenkosi ngomso, senzela uba 7:30 abethe sigoduka, sawungena earlier ngomso ngo-5. Funeka bathandekayo, u5 ngomso asumsebenza kwiprayer, sawuqala uthandaza ngo-4. Ngo-5 bathandekayo, ndicinga into yoba masibese kanti sesiqala umhlabelelo ngegama lenkosi yethu uJesu. Cela tata umgoqi usithandazele ngegama lenkosi uYesu. Asibale nje amehlo. Baba wethu ongcwele, bawunamandla onke, isenkosi yam Yesu waseNazaretha, ulungile, ungcwele, uthembekile, unamandla. Akekho uThixo njengawe ufana nawe. Ekuhlweni siyabonga Dwala, siyabonga nyangele emihla ukuthetha kwakho egameni likaYesu waseNazaretha, kuzingqina kwakho moya oyingcwele. Baba onamandla, thabatha ulawulo njengoThixo, nansi impilo yethu ngosehlukana. Yesu waseNazaretha, hamba nathi, sifihla ngomlilo, sifihle ngegazi lakho. Yesu waseNazaretha, ndiyalela yonke imimoya, onke amadimoni, mikhosi yonke endleleni, ndiyayinqoba ngegunya likaYesu waseNazaretha. Dumiseka